Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hayatun Nafsiyah Mutmainnah dengan NIM 1901011001 prodi S1 Keperawatan semester 3. Baiklah, di sini saya akan mengajarkan kepada klien cara Baiklah, di sini saya akan melakukan batuk efektif. Baiklah, di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Adapun tujuannya yaitu untuk membebaskan jalan napas dari akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium. Di sini saya akan memperkenalkan alatnya. Yang pertama bengkok, tisu, stetoskop, handuk, dan air putih. Baiklah, sebelum saya melakukan tindakan, terlebih dahulu saya akan mencuci tangan dengan 6 langkah dengan menggunakan hand sanitizer. Baiklah, sebelum melakukan tindakan, terlebih dahulu kita menutup sampiran agar menjaga privasi klien. Selanjutnya adalah sebelum saya melakukan tindakan, terlebih dahulu saya akan memberitahu kepada klien. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan Bu, nama saya perawat Ina. Di sini saya dinas dari jam 8 sampai jam 2 siang ya Bu ya. Baiklah Bu, adapun tujuan saya di sini Bu untuk mengeluarkan sekret. Baiklah Bu, adapun tujuan saya di sini Bu, di sini saya akan mengajarkan kepada Ibu cara batuk efektif, dan tujuannya untuk membersihkan jalan napas dari akumulasi sekret, mengurangi sesak napas karena akumulasi sekret. Apakah Ibu bersedia? Apakah Ibu mengerti dengan apa yang saya sampaikan tadi Bu? Ya, mengerti. Kalau sudah mengerti, saya akan langsung saja ya Bu ya melakukan tindakannya. Baiklah Bu, baiklah Bu, sebelum melakukan tindakan, di sini saya akan mengatur posisi Ibu ya Bu ya. Baiklah Bu, Ibu mau posisinya gini atau duduk Bu? Duduk aja ya Bu ya. Ya, saya bantu ya Bu ya. Baiklah Bu, Ibu bisa menurut kata saya Ibu. Baiklah Bu, kita mulai Bu ya. Menurut sana Bu, tarik nafas Bu, tarik nafas, buang melalui hidung ya Bu ya. Ulangi lagi Bu, tarik, keluarkan, tarik, keluarkan. Selanjutnya mengeluarkan napas dari mulut ya Bu ya. Tarik napas, hembuskan melalui mulut Bu. Ulangi lagi Bu, keluarkan melalui mulut. Bagaimana Bu? Apakah sesaknya bagaimana Bu? Apakah sesaknya sudah berkurang? Alhamdulillah Ibu ya.
dengan menggunakan stetoskop. Setelah kita mencuci tangan, kita memakai masker. Permisi Bu ya. Video yang sudah. Bu, selanjutnya kita akan melakukan batu efektif ya Bu ya. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, saya akan menyiapkan alatnya dulu ya Bu ya. Baiklah, kita lakukan batu efektif ya Bu ya. Saya akan menggunakan handuk ke dada Ibu ya Bu ya. Baiklah Bu, di sini saya akan memberikan air minum kepada Ibu untuk mengukur ya Bu ya. Baiklah Bu, Ibu bisa menurut saya Bu, coba Ibu patukan, tarik nafas. Apakah Ibu bisa? Baiklah Bu, selanjutnya saya akan memberikan air ya Bu ya, untuk agar mulut Ibu tetap bersih. Ya Bu, tunggu dulu Bu. Sekali lagi Bu. Ya. Ibu mau dilap saya atau Ibu sendiri? Baiklah Bu, kita kan setelah kita lakukan, selanjutnya saya akan membersihkan alatnya dulu ya. Permisi Bu. Baik Ibu, bagaimana setelah melakukan tindakan tadi Ibu? Apakah Ibu lebih mudah untuk bernafas atau gimana Ibu? Alhamdulillah ya Bu ya. Baiklah Bu. Baiklah Bu, apa yang Ibu rasakan ketika setelah melakukan tindakan tadi Ibu? Apakah Ibu merasa lega atau bagaimana? Sudah mendingan dari tadi Sun. Oh, alhamdulillah ya Bu ya. Baik Bu, untuk kontrak selanjutnya di sini saya akan kembali lagi jam 2 nanti ya Bu ya, untuk memastikan apakah Ibu masih batuk atau tidak. Baiklah. Tunggu dulu, belum. Baiklah Ibu, nanti kalau ada apa-apa Ibu tinggal atau Ibu atau keluarganya bisa tinggal panggil saya di ruang perawatan ya Bu ya. Di sini saya permisi dulu ya Bu ya. Semoga lekas sembuh Ibu. Saya permisi ya Bu ya. Siang Bu. Baiklah, setelah saya melakukan tindakan, saya akan mencuci tangan dengan 6 langkah menggunakan hand sanitizer. Baiklah, hanya itu video dari saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.